Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anakku kelas 5B. Selamat pagi semuanya. Tetap semangat belajar ya anak-anak. Hari ini kita melanjutkan penjelasan materi IPA KD 3.1 yaitu tentang organ gerak hewan. Organ gerak hewan disesuaikan dengan tempat hidupnya. Ada yang menggunakan kaki, tangan, sirip, sayap, otot perut, dan tungkai. Nah, anak-anak, berdasarkan memiliki dan tidak memiliki tulang belakang, hewan dibedakan menjadi dua macam, yaitu hewan vertebrata adalah hewan yang memiliki tulang belakang. Contohnya seperti gambar berikut anak-anak, di mana hewan tersebut memiliki kerangka tubuh di dalam tubuhnya. Selanjutnya, hewan avertebrata adalah hewan yang tidak memiliki tulang belakang. Tubuhnya lunak. Contohnya seperti gambar berikut. Siput, laba-laba, bintang laut, dan masih banyak lagi. Perbedaan alat gerak hewan vertebrata dan avertebrata. Hewan vertebrata itu hewan yang memiliki tulang belakang, sedangkan hewan avertebrata tidak memiliki tulang belakang. Hewan vertebrata memiliki bagian tubuh yang umum seperti kepala, leher, dan badan. Sedangkan avertebrata memiliki bagian tubuh yang masih sederhana. Contoh hewan vertebrata adalah ikan, amfibi, reptilia, burung, dan mamalia. Sedangkan avertebrata contohnya cacing, serangga, dan hewan lunak. Alat gerak hewan vertebrata dikelompokkan menjadi 5, yaitu pisces atau ikan, kemudian reptil atau hewan melata, kemudian amfibi atau hewan yang hidup di dua alam, yaitu di air dan daratan, kemudian mamalia atau hewan beranak, dan aves atau burung. Alat gerak kelompok ikan atau pisces adalah sirip dan ekor. Selain itu, ikan juga mempunyai gurat sisi yang berfungsi untuk mengetahui tekanan air. Selanjutnya, alat gerak kelompok amfibi. Contoh hewan amfibi yang bisa hidup di dua alam adalah katak. Alat gerak katak adalah kaki yang memiliki kaki belakang lebih panjang daripada kaki depan. Kaki belakang berfungsi untuk membantu katak berenang dan melompat. Selanjutnya, alat gerak kelompok reptilia. Beberapa jenis hewan reptilia bergerak dengan cara melata, yaitu dengan menggunakan perut. Hewan melata menggunakan kemampuan otot perutnya untuk bergerak berpindah tempat. Contoh hewan melata adalah ular. Hewan reptilia lainnya seperti cicak, buaya, kura-kura, dan komodo bergerak dengan cara merayap atau merangkak. Nah, alat gerak kelompok burung atau aves. Beberapa jenis burung menggunakan sayap untuk terbang. Struktur tulang sayap memiliki rongga sehingga lebih ringan dan memudahkan burung untuk terbang. Burung juga mempunyai kaki yang berfungsi untuk bertengger di dahan atau menyengkeram mangsa. Selanjutnya, alat gerak kelompok mamalia. Alat gerak mamalia berupa sepasang tungkai depan dan sepasang tungkai belakang. Tungkai dapat berupa 4 kaki. Hewan mamalia seperti sapi, kucing, kambing, dan lain-lain. Beberapa jenis mamalia memiliki sepasang tungkai depan sebagai tangan dan sepasang tungkai belakang sebagai kaki. Contohnya seperti monyet dan kera. Ada juga mamalia yang bisa terbang. Contohnya adalah kelelawar.
Selanjutnya, contoh hewan avertebrata dan cara geraknya, yaitu siput bergerak dengan otot perutnya. Kemudian, laba-laba bergerak dengan kakinya. Selanjutnya, bintang laut bergerak dengan kaki-kaki tabung. Selanjutnya, udang bergerak dengan kaki. Kemudian, ubur-ubur bergerak dengan tentakel. Selanjutnya, lintah dan cacing bergerak dengan otot perutnya. Kemudian, capung bergerak dengan sayap dan kakinya. Nah, cukup sekian anak-anak materi hari ini. Tugas kalian mencatat materi ini di buku tulis tema gelatik kalian ya. Tetap semangat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.